Les mésanges sont de petits oiseaux actifs avec un bec court. Elles sont également assez trapues. Il n'y a pas de dimorphisme sexuel chez elles. On peut facilement les observer dans les mangeoires en hiver. Je vais vous présenter maintenant 3 espèces de vraies mésanges que vous risquez de voir lors du comptage des oiseaux du jardin. Je parlerai d'une espèce, puis suivra son chant, et après je parlerai d'une autre espèce, etc. Je vous laisse maintenant avec l'habituel générique et on se retrouve juste après. Commençons par la mésange bleue. On la retrouve partout en France toute l'année, dans toutes sortes de zones pourvues d'arbres. Elle a une calotte bleue, un sourcil noir, ainsi que la nuque, un collier et la bavette noire. Le dessous est jaune, le dos est jaune verdâtre. Les ailes ainsi que la queue sont bleues. On remarque également une légère bande noire sur le ventre. La femelle a la calotte plus terne que le mâle. Maintenant que vous savez à quoi elle ressemble, je vous propose de passer à son chant. La mésange charbonnière se trouve partout en France, toute l'année. On la retrouve dans toutes sortes de zones pourvues d'arbres, comme la mésange bleue. On la voit souvent dans les mangeoires. C'est la plus grande espèce de mésange. Elle est facilement reconnaissable. Un dessous jaune à bande médiane noire, une tête noire brillant, des joues blanches, un dos vert mousse, une étroite barre blanche sur l'aile qui est, elle, de couleur gris bleuté. Voilà, avec tous ces éléments, vous avez une mésange charbonnière. Le mâle a généralement un jaune plus intense et la bande noire de la poitrine plus large. Mais il faut vraiment avoir les deux individus en face pour vraiment le remarquer. Je vous laisse tout de suite avec son répertoire de chant qui est plutôt riche. Maintenant, la dernière mésange de la vidéo. On retrouve la mésange nonnette presque partout en France toute l'année. Elle n'est pas présente en Corse, dans les régions de Bordeaux, Montpellier et Perpignan également. On la trouve dans les forêts de feuillus souvent humides, les grands jardins, les parcs avec des vieux arbres. Elle a une calotte et une petite bavette noire, le reste du cou étant blanc. Son dos est complètement brun, ainsi que ses ailes. Le dessous est pâle. Attention à la mésange boréale qui lui ressemble beaucoup. Le critère le plus simple est l'aile. Une zone plus pâle indique une mésange boréale. Maintenant que vous savez reconnaître la mésange nonnette, je vous laisse avec son chant, et on se dit à une prochaine.